rješavaju probleme ovi koji su došli tim Romima i oni to nisu uradili, nego ih sele ovako izdvajaju u gete. Ovo je geto njihov. Ovdje ima 80 hektara zemlje, po 5000 kila po hektaru, ovdje najlepša zemlja. Koliko je to vagona pšenice? A predsjednik ide i uzima zemlju i kaže nam ovo je bogatstvo. Gdje ćemo mi odavde? A oni su napravili državu gdje ljudi beže od države. Znači ovo što oni rade ne piše im se dobro. Gradske službe uz asistenciju policije već pokušavaju da sprovedu odluku u delo i kao što vidite iza mene nalazi se veliki kamion sa dizalicom koji treba da kontejnere spusti na parcelu, ali i građani Resnika odlučili su da spreče tu odluku i kako kažu svojim telima i vozilima štite sopstvenu zemlju. 4 patrole policije i jedna marica blokirali su sve prilaze. Gore drže jedno 50 ljudi, oni ne mogu da izađu odatle, mi ne možemo raditi bare do njih. Ni voda da im odnesemo ništa. Predstavnici gradskih službi bili su na terenu, ali su nas zamolili da ih ne snimamo i odbili su da sa nama komuniciraju. Pokušali smo da dođemo i do komentara gradonačelnika Dragana Đilasa, ali do završetka ovog priloga u tome nismo uspeli. Mora biti godina u kojoj će integracija Roma u društvo biti imperativ za sve relevantne institucije. Istovremeno, policija je privela 4 osobe koje su ometale postavljanje kontejnera za stanovanje u Resniku u koje treba da se usele romske porodice. Melodija romske himne ne dopire do kontejner naselja na Makišu. Da li im je bolje ili gore, teško je čuti, jer retko ko želi da priča o tome. Nema posle, nema šta da jede deca, traži stalno mama da jede, nema šta da radi. Vlasti ističu da je zatvaranje nehigijenskih naselja prioritet. U Srbiji prema nekim procenama živi skoro 300.000 Roma, prema drugim 450.000. Mi ne želimo da do veka imamo ekskluzivne projekte i romske programe, kako da prepoznamo jestivu hranu iz kontejnera, da koristimo solarnu energiju i sl. Želimo povećanje zaposlenosti, poboljšanja obrazovanja i zdravstva. Ja ću prvi reći da je moglo više bolje, ali imali smo akciju u kontinuitetu. Iako je u odnosu na 2005. godinu broj romske dece u osnovnim školama udvostručen, čak 70% srednjoškolaca ima rasističke stavove prema Romima. Dok se u Skupštini govorilo o rešavanju problema romske populacije, odnosno iskorenjivanju diskriminacije prema njima, u Resniku protest meštana koji ne žele da im Romi koji sada žive kod Belvila na Novom Beogradu postanu komšije, kažu niko ih o tome nije obavestio. Policija je zatvorila izlaz iz Resnika kako bi sprečila meštane da blokiraju postavljanje kontejnera za stanovanje. Ako hoće neko da ih resocijalizuje, on mora da 5 polica pošalje na Dedinje, 5 u braća Jerković, 5 u Borcu, da imaju sve, a ne da ih stalno izdvaja i stalno negde stavlja. Meštani prete da će blokirati prugu Beograd-Bar ukoliko gradske vlasti ne odustanu od kontejner naselja. Predrag Đurković, Prva televizija. Na posljednjim informacijama, u neredima u Resniku povređeno je 11 policajaca koji su zatražili lekarsku pomoć na Vojno-medicinskoj akademiji, a 2 građanina zbrinuta su u urgentnom centru. Najnovije informacije govore da je policija privela 20 građana Resnika. Izručenje Luke Bojović. Policija je jutros oko 6 časova pretukla i privela više od 20 osoba. Meštani su se i pored toga opet okupili i blokirali obilaznicu oko Beograda prema Bubanj potoku. Zbog namere gradskih vlasti da dosele više od 1000 Roma i uzurpiraju zemlju koja je u procesu restitucije i pripada stanovnicima Resnika. U Resniku je postavljeno 8 kontejnera od 80 namenjenih Romima iz novobeogradskog naselja Belvil. Međutim, meštani su se opet okupili kako bi zaštitili svoje parcele, jer u Resniku živi više od 40.000 stanovnika, uglavnom od poljoprivrede. Ne bunimo se mi da budu raseljeni, ali u nekom određenom broju. Znači, nek budu podeljeni i na opštini Vračar, i na Savskom Velicu, i koje kuda. Iako su meštani juče mirno i nenaoružano protestovali, policija je primenila silu. Pohapsili su mladež, nekdo 20-22 mladih ljudi koji su tukli, vezivali, bacali u blato i svi su privedeni u SUP-u na razgovor. Mi ne znamo šta se s njima događa, niti ko nam daje kakvu informaciju. Moj unuk je stajao mirne duše jutros tu u 6 sati. Nikome reč nije rekao. Skupili su ga, udarili ovako
imaju svedoke ovde, obalili ga na zemlju, pokupili i oterali u miliciju. Zbog čega? Pogledajte gde žive Romi iz Resnika. Znači njihove probleme niko nije merodavan ili neće da rešava, već dovode nam sa strane ljudi, a to su naše njive gde mi isto imamo kao i seljani Resnika. Zato smo stali ovde da svi sa njima zajedno donesemo neku odluku i ne trebaju nam ljudi sa strane. Šta će nama Romi koji su došli ne znam odakle, a naša pitanja niko neće da rešava. Nisam ja da se njima ne reši pitanje, ali ne može se rešavati pitanje na taj način. Ovo je uzurpatorska vlast, uzurpirali su parcele koje su pod sudskim sporom, jer to zemljište pripada Resničkoj, katastarskoj opštini Resnik i pripada meštanima Resnik. Mi imamo tapije, imamo vlasničke listove. Dok je naša ekipa razgovarala sa okupljenim meštanima, kordon policije je propustio jedno vozilo marke Jugo koje je proletelo kroz masu, povređen je jedan 70-godišnjak, na sreću ostali su uspeli da se sklone. Kada su građani u problemu, nema ni Dragana Đilasa, nema ni bilo koga iz lokalne vlasti ovde, iz Demokratske stranke iz Rakovice, nema nikoga da objasnimo ljudima šta da rade. Ovi ljudi traže samo ono što je njihovo pravo, traže da neko razgovara sa njima i da se njihovi problemi rešavaju. Jutro su imali problem i sukob sa policijom, odnosno policija ih je tukla, kako oni kažu. Očigledno je da je interes da se reši njihov problem mnogo jači od bilo kakve pretnje i straha od batina. To vam pokazuje da su ti ljudi u pravu. Znate, da nisu u pravu ne bi stali pod pendreku. Znate, nemoguće da to se ostavi, da to rešavaju policajci na terenu i građani koji ovde mirno stoje. Nemoguće da to bude tako. Mi iz Srpske napredne stranke pokušavamo u razgovoru sa ljudima da pomognemo što mi možemo da uradimo. Međutim, ono što je ovde zaista potrebno kao rešenje da neko od predstavnika vlasti dođe i da kaže građanima šta su sledeće mere. Meštani Resnika ne nameravaju da se pomere odavde, ulica će do daljnjeg ostati blokirana sve dok neko iz gradske vlasti ne dođe i ne objasni im situaciju. Most Vesti je jedan od onih koji su se suočili sa policijskom represijom, gospodin Željko Mitrović. Gospodin Mitrović, dobroveče, dobrodošli. Kakve su najnovije vesti sa lica mesta? Vi dolazite iz Resnika, tako? Da, pa oko 4 sata je ponovo policija počela da tuče građane, potiskujući ih ka centru Resnika, zato što smo hteli da krenemo sa druge strane ulice, da bi otišli na lice mesta gore gde su trebali da se postave kontejneri. Policija nam je bukvalno zakrčila put i počela da maltretira i da batina. Naravno, momci koji su dobili batine jednostavno uzeli su kamenice, naravno počeli su da im vraćaju to što su ih izudarali. Mi koji smo bili malo mirniji povukli smo se sa jedne strane puta, tako da smo i mi isto dobili od policije ne batine, ali pretnje, psovke, uvrede koje uopšte njima ne liči da tako nešto rade. Ono što sam lično video je da kad su priliku hapšenja momke bacali na pod, udarali su ih, tako neke stvari koje su radili stvarno ne priliči uopšte policiji da reći. Čuli smo čak da su i žene neke stradale, tako? Nisu samo muškarci. Tako je, čak što više, kad su krenuli policajci da tuku i da batinaju, da jure ljude po uličicama, da li je to namerno ili greško, stvarno ne znam, ali dečka koji je bukvalno bilo u svom dvorištu, izudarali su ga pred svoja majku. Pred porodicu. Da razmislimo jednu stvar. Vi, ako sam dobro razumio, nemate problem sa Romima? Ne, naravno. Svi žitelji Resnika nemaju uopšte nikakav problema sa Romima, zato što Romi žive više od 150 godina sa nama u Resniku, u centru Resnika naravno žive. Sa svima se slažemo, znači niko nije problematičan što se tiče njih, niko od nas nema nikakvih problema sa njima, tako da mi stvarno nemamo problema što se tiče Roma, ali imamo problema i jednostavno sa tim načinom dovođenja Roma na to mesto gde bukvalno čuli ste u prilogu da je bukvalno restitucija još u do vašu zemlju faktički, tako? Naravno. A da li vam se neko obratio čuli smo da nije, ali evo da čujemo i potvrdu, čuli smo gospodina Stefanovića da nije, ali evo da čujemo potvrdu i od vas. Da li vam se neko od gradskih čelnika obratio i zamolio bih vas ako možete da mi kažete komentar na
izjavu ministra policije Ivice Dačića koji je na bogojavljanje rekao da je na bogojavljanje ove godine rekao da je policija institucija koja je posle Srpske pravoslavne crkve najpopularnija u narodu jer ne bije narod. Pa, na prvo vaše pitanje, do sada se niko nije obratio što se tiče čelnika. Tražili smo, zvali smo, niko se nije uopšte udostojio da dođe, da sasluša te građane. A što se tiče drugog vašeg pitanja i ministra policije što je izjavio, to stvarno ne stoji, zato što vidjeli smo danas da u 2 navrata je baš bukvalno brutalno policija tukla naše građane, što uopšte ta izjava ne stoji i nije na mjestu. Gospodine Mitroviću, hvala puno na gostovanju u ovoj Vjesniku. Hvala vama. Težak položaj Roma u Srbiji treba... Rekla si kakva je sada situacija, šta najavljuju građani tokom večeri? Situacija je sada mirna, barem ovdje gdje smo mi na samom ulazu u Resnik. Građani su se razišli, mada je tuče bilo i u samom centru Resnika koji se nalazi negdje oko 300-400 metara iza nas. Građani se bune naravno zbog toga što kontejneri treba da budu u blizini njihovog naselja, a interesantno je da se bune i Romi starosedeoci kojih ovdje ima oko 1000 i oni su protiv toga da u njihovo naselje dođu, kako oni nazivaju Romi, Bošnjaci. Vidjet ćemo šta će se dalje dešavati, ide noć, ovdje još uvek ima jakih snaga policije, tako da noć će doneti, već šta će doneti i vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. U svakom slučaju o mišljenju građana vidjet ćemo u prilogu koji sledi. Žele da nam dovedu ljude sa strane. Znači osobe Rome, koji nazivaju Rome, a oni su stvari bili, da dovedu na imanje, znači, koje je pod sporom. Cijel kraj oko Alove je slobodan kraj. To su penzioneri i Roma tamo što ima mnogo i ima snimanja koji ljudi ne radi. Da se to da čoveku, da se plati, imamo tamo. Ovo je sve, ovo radi, to je sve na osnovu grada, Beograda, gospodina Đilasa, koji to treba platiti da se smanja iz grada, čisti grad da bi naselio okolne mesta. Znači danas je svetski 290.000 Roma. U Resniku sukob policije i stanovnika koji se drugi dan protive odluci gradskih vlasti da u to naselje presele Rome iz nehigijenskog naselja u Novom Beogradu. Povređeno je 12 policajaca i 2 građana. Nekoliko osoba privedeno je na razgovor u policiju. Meštani Resnika ne žele stambene kontejnere, ne zbog toga što, kako kažu, imaju nešto protiv Roma, već zato što bi, podsjećaju, trebalo to zemljište da im bude vraćeno u procesu restitucije. Imamo vlasničke listove, znači zemlja se obrađivala do juče, oni silinom svojom prave sada njima neke septičke jame prelivne. Druga stvar, na tom prostoru je jedan azil za pse. Ljudi ne mogu da odlaze u svoje njive. Znači, mnoge stvari su nepromišljene. Gradonačelnik Beograda kaže da nema pregovora sa Romima koji su se naselili na lokacije koje su neophodne za razvoj gradske infrastrukture i da oni moraju da budu preseljeni. Ali, kako navodi, nema pregovora ni sa onim građanima koji smatraju da imaju pravo da sprečavaju naseljavanje romskih porodica u blizini svog naselja. U Beogradu zakon mora da važi za sve. Kada neko odluči da napadne drugog čoveka i nanese mu povrede kamenicom ili flašom, on je tim činom prestao da bude građanin koga štiti zakon i postao je huligan. Zato svi oni koji su danas napali policajce moraju da budu kažnjeni. Onaj koji danas napada policajca samo zato što radi svoj posao, sutra će se na isti način obračunavati sa medicinskom sestrom ili učiteljicom svog deteta ukoliko nije zadovoljan načinom na koji one rade svoj posao, a to je nedopustivo. Meštani Resnika protestovali su i juče. Tada je u sukobu s policijom povređeno 12 građana, pa je umjesto planiranih 40 gradska vlast postavila samo 8 stambenih kontejnera. U naselju 3 solitera u severnom delu napadne drugog čoveka i nanese mu povrede kamenicom ili flašom, time prestaje da bude građanin koga štiti zakon i postaje huligan, zato svi oni koji su danas napali policajce moraju biti kažnjeni. Onaj ko danas napada policajce samo zato što radi svoj posao, sutra će se na isti način obračunavati sa medicinskom sestrom ili učiteljicom svog deteta. Istakao je gradonačelnik Beograda u izjavi Tanjugu, a povodom incidenta u Resniku. Nastavljamo sa vestima.